Экспо 2017 көрмес аясында елордада 3,5 мыңға жоқ мәдени және спорттық шара өткізіледі. Туристер, астаналықтар мен қала қонақтары мәдени оқиғалардың болатынын орнын күнін Экспо 2017 культур.кз сайтынан біле алады. Бұл туралы ойын-сауық бағдарламасының таныстырылымына арналған баспасөз мәслихатында айтылды. Түрлі жанрды қамтитын кешенді бағдарламаны жасауға 2 жыл уақыт жұмсалған. Мәдени шаралар Қазақстанның көп ұлтты халқының мәдениеті мен өнерінің жетістіктерін жан-жақты таныстыруды көздейді. Бір ғана Астана опера театры көрермендеріне 70 қойылым ұсынып отыр. Ал Ла Скала мен Мариин театрларын арнайы гастрольдік сапармен келеді. Сонымен қатар Экспо аясында бірнеше халықаралық байқау ұйымдастырылады деген жоспар бар. Аталған кешенді бағдарлама түрлі жаңалықтар бағытты қамтитын алдындағы қатарлы республикалық және шетелдік шығармашылық және спорт ұжымдарын сондай-ақ Қазақстанның өнер және спорт шеберлері мен талантты жастардың қатысуымен өтеді. Ол жобалап қарағанда 3,5 мыңға жуық шара өтеді осы біздің Астана қаласында Экспоның аясында.